Zeicahtiah Pathian pekmi rothil cu nawlbia thawngin a rat a si ahcun cu a sullam cu Pathian pekmi rothil cu a biakam thawngin a si lo tinak a si hnga. Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham cu laksawng a pek kha cu bia a kamh ca tu ah khan a si deuh. A si ahcun nawlbia cu zei sullam ah dah pek a si kun kha zei hi dah palhnak a si ti langhtertu ca khan pek a si. Cucu Pathian nih bia a kamhmi Abraham tefa a phak hlan caah khan a si kha ngai lo. Nawlbia hi an kan pek hlan ah kan zul kho lai lo ti Pathian a hngalh cia. A si ne ahcun zei ruangah dah kan pek kun tiah a ṭial. Kan zulh khawh lo ding a hngalh ahcun zei ruangah dah kan pek? Nawlbia kan peknak sullam cu misual an si ti i hngal hna seh tinak caah sual hngalhnak caah pek i zeitik tiang rak hman ding? Pathian nih bia i kammi Abraham tefa Jesuh a phak hlan chung te misual ka si ti hngalhnak dingah a pekmi hna a si tiah fiang tein ṭial hi. Kan ram nih kan pem lo le thiamconak kan ruah hi. Cu nawlbia pekmi hna cu zei sullam ah bia kammi Abraham tefa a phak hlan chung sual rak in hngalhnak ding caah a si e. Tangka pe thong ala kha. Asinain mi cu pakhat lawng a si ahcun karlak lamkaltu a herh lo. Pathian cu pakhat lawng a si. Kha tar lo. Dok te ka chim lai, pahra ka lai. Tal tu ka lim tar lo lai je tha. Kha a si kun ahcun nawlbia cu zei sullam ah pek kan si kun zei hi dah palhnak a si ti langhternak ca khan a si. Cucu zeitik tiang rak hman ding? Pathian nih bia kammi Abraham tefa a phak hlan chung vial sual hngalhternak ding caah a si. Cucaah nawlbia cu sual hngalhtertu thlalang bantuk men a si ee tiah Jeim ah a ṭial lai. Kha lo, nawlbia kan pek hlan ah kan chung a sual um cang. Thlalang cu zingka kan tho i thlalang kan i zoh. Thlalang kan van i zoh bakin thlalang nih na mit ek a um tiah kan chim. Na hmai a hnawm tiah kan chim. Thlalang kan van i zoh bak in kan hmai a hnawm si lo. Kan i zoh hlan ah a hnawm diam cang. Thlalang kan van i zoh bak in kan hmai a hnawm e ti ka thlalang nih kan hngalter bia si. Nawlbia um hlan ah kan chungah sual um cang. Fir duhnak um cang, nupa sual tuah duhnak um cang. A ummi kha sual a si kan hngalh khawh nakhnga fir hlah tiah nawlbia pek bakin cu nih cun fir hi sual a si tiah a kan hngalhter bia a si. Ahodah thlalang bia a thiam mi um bal? Thlalang ka van i bih bak le ka thiam a ngah lo. Thlalang nih thiannak a kan pe lo. Asiahcun thlalang cu ṭhahnem maw? Ṭhahnem e. Zei ruangah dah ṭhathnem? Kan hmai an hawm, kan mitek a um tiah kan hngalhter ahcun cuti ning pin lengah kan chuak ngam lo i ti umnak ah kan kal i kan hmai kan i phiah tikah a kan thiantertu kha nawlbia thlalang kha si lo ti a si e. Amah belte thlalang cu ṭhahnem maw? Ṭhahnem tuk ta. Zia ṭhathnem ka hmai a hnawm tiah kan hngalhter ahcun thiannak ti hmun ah kan kalter. Nawlbia nih a kan thianter bal lo i nawlbia nih a kan khamh bal lo. A sia nawlbia cu ṭhahnem maw? Ṭhahnem e. Zei ruang dah ṭhahnem? Misual mi chambau kan si ti kan hngalh ahcun ngaithiamtu Jesuh sinah kan kalter. Hallelujah! A kan ngaithiamtu kha Jesuh a si. Cu zei ruang dah nan cawh e tiah Paul nih Galati mi hrut na tiah ti nak. Zei ruang dah a thlam le a tak cu nan theih lo? Nawlbia cu zawtnak tahnak khuasik tahnak nih a khat cu. Kan khuasik malaria kan nei sibawi te sinah khan kan piak kan kai van kan hmawngter man ta le oh malaria an kan ta bak in malaria um si lo. An kan ta hlan ah um diam cang. An van ta nak ah khan a lak bia si. Ahodah malaria ta nak ta ya dam mi cu um bal. Tahan ah zong han dam bal lo ko te kan che kan pa ne sana pe kan khua pa dam bual. Zei ti thla kho ka ti le hoi lo lo deuh si kwa ma wa pu le tahan bazar ah zuar lo mang le. A cei deuh si lai cu ruat i suk le taksa fak deuh ko dam lo pui kai ruat le si khan a vai pia ve ti. Sibawi pa nih a ka hmawmter lam le ne ta nak kha si a rel ti. A van zau la to pala sa za pa mi tu sin pek mi kha ka ngaih zen. Ka dam vuar vi a ti. Hakha damnak si lo zawtnak kawlnak si. Rohung Lian nupi siama muani nih pakhat nu ka hmawmter le siar le rak ṭam ti. A ṭam a ṭam ṭam le ṭam kho ti le ihkhun ta rak hlot ti. Ka va kal le kha van phawi cum ti lo. Khoi mi tu ka lam hmawmter mi te ka ti la. Thazama ka ṭam le ka ṭam kho lo. A hak tuk ihkhun ta ka hlot. Kha bantuk si cu ka pe ti hlah ti. Lai mi cu lau bak. Dat man kan i zei khi damnak si lo. Kan paw fa mi kha dan hman kan i zei bak in na pawpi a phin tiah kan chim bia si. Asinain dan hman nih kan damter lo. Asinain dan hman zei cu ṭhahnem maw ṭhahnem e? Kan pawpi a phim ti an theih ahcun pawpi damnak sin kan thlop le kan dam ko cu ta. A kan damter tu kha dat hman a si lo, sibawi te an si. Sibawi sin kan phak khawhnak hnga ding caah bawmtu pakhat men si. Nawlbia cu zei sullam ah dah pek kan si? Sual hngalhternak ding caah aho rat hlan? Jesuh rat hlan. Jesuh a rat tikah misual ka si ti nawlbia ka zul kho lo ti ai hngalmi paoh Jesuh sinah an kal. Hallelujah! Jesuh nih rak ngaihthiam hna. Pathian nih thangṭhat siseh. A kal duh lomi kha Farasi. Zei ruangah nawlbia ka zul kho, chera cheukhat ka pe, ka ding ka fel an ti le ngaithiamtu Jesuh herh lo. Cu tiang ka chim lo nan fian lo ka thei ma. Fian lo lo fianter duh lo bia si. Cucu to a fiang tuk cu. Kan hawipa nih sia peng thlalang kong a chim ah khan kan mitthlam te cuang mi um ti le zei ka ti le kan sang ah nungak dawh ngai pakhat um le na ka duh maw na ka daw maw tiah ka va helh lengmang ti. Zawng ngai man ka za tiah kan duh lo a ka ti siang lo le Christmas lai ah laksawng ah thlalang a ka ṭhen ti. Ka hawipa nih zeitin khan a tuah? Ziah thla an ṭhen. A rak ka ṭhennak sullam ka thei lo. Kai ṭap kai ṭap le kha va helh ṭhan. Ziah thlalang cu a ṭhen. Ai dawh lo zia i hmu seh. Kei tluk ai dawh tuk min ah ka helh ti hlah seh. A mui siat ai hngal rua lo i hngal seh tiah thlalang ṭhen mi si. Cu i dawh lo zong hngal le vai ṭap i vai va helh ṭhan cu a petu zei dah lo la. Zei sullam ah nawlbia cu pek kan si sual hngalhternak ding caah. Aho phak hlan Pathian biakam i Abraham tefa a phak hlan bak a si. Jesuh a phak hnu cun cu nawlbia cu a herh ti lo e. Hallelujah. Zei ruangah nawlbia hmang lo Thiang Thlarau na chungah chia lai i cu thlarau nih cun nifatin te tuah ding tuah lo ding an cawnpiak lai caah ka nawlbia cu an chungah ka ṭial cang lai. Ka thlarau tu kha an chungah ka khum lai i cu nih cun pa duhnak kha a cawnpiak hna lai. Hallelujah. Cu na chung i Pathian dawtnak um lo tham ahcun lenglei nawlbia sawh tham tham zei nawlbia um ti lo cun na sia lang ko. Kawlram mi tami he ne lo. Kawlram mi tami pawl democracy si hlan ah Kawlram cozah pi nih hruk ei ciat cam mang ko an fel tuk ee kan van ti le democracy van si bak an i phoi vial an i zoh bak khakha nawlbia nih a ukmi hna kan nih pawl caah nawlbia herh lo chunglei um hallelujah. Cucu Paul nih a chim lengmang mi si. Khika lei nih tuah u tuah hlah u timi nih kan nun a thleng lo. Tuah ding tuah lo ding hngalhtertu kan chungah um. Mah cu nai fiang cun khoika ram paoh ah um na ca piak hna lo. Zei bantuk ram nawlbia ko zongah um na ca piak hna lo. Duhpaoh in thil fir khawh a si tinak ram zongah va kal na fir lo hrimhrim. Hallelujah. Cucu pei chunglei ah a chiahmi nawlbia cu si cu. Mah cu fial lo tham ahcun nawlbia i thleng bal dah thleng ve ko. Tawng i hlei Australia ka kal. Seat belt hi zei ruang ah dah an tuah ti hi ka thei. Accident kan ton tikah motor kan cit tikah seat belt cu accident kan i ton kan ton sual dah kanmah ca safety a si ti ka theih caah a ho fial hmanh ka hau tuk. Motor ka kai bal kai bel lo. An khuaruahhar Kawlram lei tlawng mi ahcun a fel cem bak si lai. An ra le thei tawn lo le chim hian mai kan khap tawn hna lo le kan tlaih lai ti kan phang tuk. Ningzak te kan chim tawn hna cu chim na hau bak lo an ka ti lo. Kawlram ka tlung bak le airport ka hong tum bak taxi ka hlan tawn mi ka van au dir bak le ka van tum le sin kai bel la ka ti le ka sawhnak ding a khua kha an khi. Kawlram ah hmang bal lo si bel kha. A kawl ka hmu ti lo. Khoi a khua te ka ti le ka phi ti. Zia na phi hi ka bel kho lo ti le malu bu. Lu re ti malu bu ti. Na phoi la chu ka chi da lo ti bak. Palik lo nom lo kan tlai na lo ti. Tlai le tlai lo si lo motor he accident sual kho mi si kan mah safety si phoi ti la phoi. Nai nga chia ne pian na la la lau re la si ko la ti Kawlram kan hmang bal lo ti. Zeirang hman lo kan mah ca si hman lo cu te. Thong ni lai nga nan dih bak la democracy ah mai lawn nan chuak bak le taxi ai chini mai thu mini se bel lo cu thong som thum ma ti chiam ma. Ka van tlun than ka thut bakin ka thut ka hem le bak i bel ti si. Ala. Kawlram nih kan i bel cu kan mah ca thatnak kan theih ca si lo tlaih ṭih bak ah. Motorcycle kan ci le lukhu khu tu bak hlah ta ha khong cu i khu ca ti le pelik man um. Motorcycle lukhu kha pelik ca an ser lo kan mah ca himnak a si. A ngai mi ca ana fial a herh lo. Cu pei si ko cu chunglei um lo thama cu. Nihin ni a democracy man ti ciamam le Kawl pawl in han cam cu put li ya ti keimah nawl ti si le hi. Ang ki zong rukom ti lo hi mi pawl. Khalo a chim lo ma si cu. Cucaah cun Paul nih zei a ti? Zumhnak taktak kha a phak i kan chung i a nun ahcun tuah tuah hlah timi nawl bia hi pakhat hmanh kan ca hin a herh dah lo. Hallelujah! Zeicah cu nih cun kan nun hi a kan hruai lo, kan chung i a nungmi thlarau tu nih kan nunnak cu a kan ukmi a si. Rel thluahmah lai.